pal cɛ kui̱ inan dɔ̱ŋ la kui̱ gani. Cɛ lɛ ba lat lakin kɔn thilɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱nɛ yɛ kä yɛ. And that kuan mɔ ci nɛ yɛ dee jiök kuan i̱ thal yɛ. Ɛnɔnɔ dee nɛ yɛ kuɔ thal kuan. Lakin ɛ ji̱n ɣöö tëëkɛ ti dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ luäk kɛ kɛ ɣöö min dee kɔn lɔ̱ŋ ɛ thil lua̱k ci ɣöö tëëkɛ mi ciɛ dui̱r. But mi luäk yɛn ɛ yɛ ciɛ cieŋ kɛ kɔn wuni rɛ cieŋ ti kän ɛ car agɔŋ ŋän bä cieŋ ɛ ciaŋ ɛ cieŋ ɛ ŋän rɛ cieŋ kɛ ɣöö wur rɛ cieŋ thil mi la lät ɛ duel. Ɛnɔ kä guic nɛ rɔ̱da thil nɛ ti bäny nɛ ni kɛ dueli. Ɛnɔnɔ dee nɛ luäk go̱o̱r kä wut kä mi ci gat du mi ci ɛ ba̱ny jɛ bi gat ben jiɛl ɔ kän ɛ gɛr. Ciɛ dɔ̱ŋ bi ji̱ jäl kɛ bi in ti jiɛk kɛ ɣöö cɛ gat cɛ dee gɛr kɛ ɣöö wut. Kä thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bäny ni cɛ jɛ kä mi wi̱i̱ la̱t bä. Ciɛ ŋa̱r ɛnɔ mɔ wi̱i̱ thi̱n ɔ a mi wi̱i̱ la̱t ni jɛ mi dɔ̱ŋ dee wä ni wä cäŋ. Tɛ rɔ bä gɔɛ jɛ. Ku ciaŋ ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ cɛ contribute tɛkɛ cieŋ mi däk kɛ ɣöö thil luɔ̱k mi thuɔ̱k mi jɛ kä wut dhɔaar kä guic jɛ kä ŋa̱r tɔ daap kɔn kɛn jɛn wut ɛmɔ. Ɛnɔ mɔ bɛ guic ilɛ ɣöö nɛnɛ min kula luäk jani kä ŋän bä thilɛ ram pen ni jɛ. Ɛnɔnɔ kä thilɛ ciekɛ mi nyääk ni ŋän kɛ jɛ mi lo̱o̱ni ɣöö bɛ gaat kä käp i̱ kɛ ɣöö te nɛy kɛ nyääk kɔn jɛ thil yɛn. Jɛn ŋän kɔn jɛ jɛn man dɔ̱ŋ gaan kä jɛn way gaan mi thil mi letdɛ kä gaat, what can I do? Ɛnɔnɔ ɛnɔ mɔ mi wi̱i̱ luth mi wi̱i̱ no̱o̱ŋ ɛ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cieŋ ɛ dhɔru gaat ɛ ti ci daap tëë kɛ gaatkun. Ɛ ji̱n yɛn ɛ ciek wu. Ɛnɔ ci ciekdu wut mi dɔ̱diɛn ciɛ bi wä guic. Okay. Yeah. Ci ciekdu ciɛ wut mi dɔ̱diɛn ciɛ bi guic. Bɛ yi guic ɛ ɣöö nɛnɛ ci ji̱n wut mi derɛ ba̱ny piny ko̱o̱r luäk jɛ. Min an ɛ guɛy kɛ dɔɔr ɛ ɣöö wut mi ci luäk bi thia̱a̱ŋ ni ɣöö bi nyin ku cu lɔ lat kɛ ji̱n. Mi cu ji̱ kä tɛk ram mi tek gi̱ go̱du la lɔcdu la pɛn. Okay. Ci nyin ci ŋɔl a luäŋ kɛ läni. But mi cu ji̱ kä thilɛ ram te gek kä du la guiy ni rɔɔdu yɛn a kuoth. Kɛ ɣöö kä gaat ŋot kɛ kɛ kuey cikɛ bi moc kɛ position ni. And then bi nyin kɔ bi kɛ luäŋ kɛ läni. Nɔmɔ guɛy jɛ kärɛ cieŋ kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn nɔŋ kä rani da̱k kɛ gɔlɛ. A ku nyuur gɔlɛ thilɛ cieŋ mi rial. Okay. Män diaal pärkɛ ce̱tkɛ ɣöö wun diaal pärkɛ. Luäŋ ni ciekdu kɛ nyin la dhɔaarun mi ci wä lät bi ciekdu bɛ gaatkun bɛ kɛ lɔ rialikä bɛ ti diaal la diw bɛ kɛ lɔ la̱t. I̱ yɔm mi wi̱i̱ ben mi tëëkɛ mi guiy mi kenɛ lɔ luäŋ bi wee kɛ lath biɛl lɔ lɛl biɛl lɛl. Ɛnɔnɔ bi lɔcdɛ bɛ tɛth bɛ ŋa̱c ɣöö cɔwdɛ puc mi tekɛ duel. Dee cɔwdɛ dee a tɛth ti dɔ̱ŋ derɛ luɔc jɛ. Bat ɛmɛ la pen ɛ ɣöö cɛ iluäk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö la wɛ lät kä yio̱w tɔ̱. Ɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ kulɛ yieen kɛn a cäŋ. Lat gan ɛmɛ ɣä, let me try my best. Ba ku lat. Bɛ naŋ la latdɛ. Lakin mi kuɛl ithil mi luäk ji̱ kɛ lat gan. Thil mi luäk ji̱ kɛ lat gan. Thil mi luäk ji̱. Kɛ ciaŋ mi dɔ̱ŋ deri ɛ ŋa̱c ɣöö kuɔc bal yo. Ram mɔ derɛ ji̱ wä jɛn i̱ jäl min ti wurä. Kɛ jɛn cɛ i̱ no̱o̱ŋ kɛ bɛ i̱ bɛ nä. No̱o̱ŋ ji̱ kä ɣöö nɛnɛ ji̱n mi gɔaa dɛ mi dɔ̱ŋ kɛ cär bɛ mat. Thilɛ car mi derɛ mi la̱r ji̱, thilɛ way forward. Thilɛ ɣöö bɛ i̱ jiɛ nyamarä. Tɛmɛ kɔn wä kɔn di̱dä. Ji̱n wi̱i̱ kɛ bi la ram mi di̱t ŋän ba la ram di̱t. Kɛ ŋa̱t ci kɔn kɛ no̱o̱ŋ tuɔ̱ɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɔ mi ba lät kä gaat. Thilɛ ram mi cär kɛ kui̱ gan kɛ. Car ni kui̱ mäni. Car ni bi wä rɛy thɔr biɛli. Car ni bi ŋa̱r kuɔ̱c tin. A ram mi ci kulɛ yian rɛy cieŋ mɔ kɛ kɛn runi diaal ɛ tɔ. Ku kɛn gaat ku diaal ɛ tɔ rɔm tɔ. A ram tëëdi. Bɛ rɔɔdɛ lɛ guiy bɛ lɛ wä wa kä ciɛ maari. Ɛn ŋuan ɛ wä bä lɛ lɔ cuuc din. Kä ta̱a̱ kä rɔadɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bä lɛ diw ciek kɛ ɣöö derɛ ŋä luäk. Kɛ bä yo̱ ŋa̱c ɣöö cɛ ŋän ŋän kä rɔadɛ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ cu da̱k moc yɛ luäk nööŋ thilɛ cieŋ bi da̱k. Nhɔk nɛ yɛ. Yɛn ku yɛn nɛy lɛ nɛn ku nɛy rɔ lɔ wi̱i̱ liɛŋ kä community. Täämɛ ya nɛy piɛm ni piny ni tekɛ wä nɛnɛ wä nɛy nööŋ ni kɛykun. Wä nɛy nööŋ ni gaat muɔɔrikun, gaat nyiee muɔɔrikun, gaat luɔ̱ɔ̱mnikun, gaat luɔ̱ɔ̱mnikun bakɛ kɛ nööŋ go̱o̱c ci nɛy go̱o̱r wä bi nɛy lɛ wä nööŋ ni gaat buny, bi nɛy lɛ wä nööŋ ni gaat kɛyni, bi lɛ guɛl kɛ gaat bɛ lɛ tɛk a way ni rɛydiɛn kɛ ti te ti bi community ni ben too much. Gɔaa ni ɣöö bi ciɛn kin bi loc gua̱a̱ ɛ dan ɛ kɔn i̱ wut ɛmɔ ɛ kɔn jɛ wä jiɛthin kä kɔn jɛ wä jiɛthin. Bi wun ɣöö ni ɛn gat dhɔaar ɛmɔ cuɔl i̱ gat dhɔaar wun ɔ. Bɛ ciɛ man ilɛ bi lät ikä kä dɔ̱ŋ bɛ tet ilɛ bä kam nhial kɛ cäŋ ɛ kɔl ɛ ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö ilɛ cieŋ mɛ kän mukthulin ni bɛy. Ɛ jiɛn inan dɔ̱ŋ tɔɔn ɛmɔ lakin bia te mal in diaal. Ti ri la lan ɛ giti ran rɔl amɔc mi lul in mi tɔɔn bɛ wä yɛn gɔl kɔn diaal go̱n i̱ ɣöö ram te gɔl. Rɔm gaatku. Okay, leni gaatku kä duɔ̱ɔ̱r teni kɛ plan ni ti la nyin wurä. Cu yien cieŋ baŋ thilɛ yi plan. You don't have any plan to your own kid. Thilɛ wee bi kɛ naŋ duel gɔ̱r mi gɔaa, thilɛ wee bi kɛ moc kɛ wum wäŋ ni lɔcdu carɛ ni raar. Kä ɛ jɛn future wun ɛmɛ. Wun mi naŋ gaat bɛ kä paŋ ni bɛ gaat kɛ nyuɔɔr bɛ kɛ kuën bok bɛ kɛ naŋ kä library thilɛ. Kä mi cɛ nyan ɣöö bɛ yio̱wkiɛn bɛ kɛ yuɔr piny ba kä ɣöö ŋi̱eec ɛn kɔmpani kɔn ca lap ti ca lɛp kɛ lany thilɛ. Ɛ jɛn i̱ puɔ̱ny man gan bɛ kɛ nyuɔth tin diaal i̱ go̱o̱r kɛ kä tetdɛ kɛl. Kä jɛn i̱ na dap ɛ beri single year te rɔ̱k ti teti. Kɔn la ɣöö ku raan raan a ɣɔt kä lacdɔ. Kɛ ɣöö mi guiy jɛn ɛmɔ jɛn ɛna nɔŋ mi tuaari piny bi wee. Ciɛ mani cɛ ŋä nɔŋ kɛ ɣöö bɛ ŋä pɛn na kɛn diɔ̱k ti gɔaa ni ɣöö bä te tek kɛ rɛydiɛn ciɛ ŋuanɛ. Bä kɛ rɔk. Ɛn ɔ bä nyuur. Bä kɛ lɔ guiy. Mi wä yɛn lat wun nööŋ bia kɔ luäŋ thilɛ wun mi leny yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ thilɛ cieŋ mi la nööŋ rɛy Rakuba kɛ gat ruacdu. I̱ biɛ kulɛ bi gat ruacdu kulɛ a bi bi moc yio̱w kɛ ɣöö cɛ Rakuba dee luäŋ kɛ läni. La kɔn rɔɔdu la̱t Rakuba yourself. Bia thɛr kɛn guɔ̱ɔ̱r bia kɛ kulɛ bä la̱t mi wee bi ben i̱ nyandit. Ci wä nɛnɛ bi nɛy tekä wi̱c jurɛ rööl ka wa̱i̱ni wut ɛ gua̱a̱k kuɔ̱c tëëni. Lätdɛ ni la̱t mi duŋ tiit mi tiit ni cie mani kɛ jɛ kä Africa thilɛ mi lätdɛ kɛ ji̱ mi ci jiö. I̱ kaar i̱ cuc kɛ muɔ̱ny ŋäkɛ yio̱w bɛ lar thilɛ yio̱w. Kä lätdɛ. I̱ ku thiec duɔ̱ɔ̱r yio̱w naŋ kɛ ni kä. Ɛŋän duɔ̱ɔ̱r cieŋ kä gaat mi̱th kɛ ni ciaŋ la lɛ ɛn lɛ wä thiec ni yɛ kɛ ciaŋ kɛl mi thilɛ mi jurɛ gaat. Cɛ gaat cɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ jur cieŋ. Cɛ bilikiɛn cɛ kɛ yor piny. Expensive in diaal i̱ go̱r gaat kɛ tekɛ tetdä. Mi cä lɛ thiec kɛ cäŋ kɛl dee yua nyan i̱ wä dee rɔ ŋä lɛ jiɔ, okay. Tɛm tɔm te thin i̱ ba ŋun ɛn tɔr la wä kɛ ni thiecda. Tɔ rɔ kɛ kɛn kɔn ga̱a̱c kɛ na guɛy ni rɛydiɛn ti cär kɛ ti rik la guɛy kɔn kɛn ti muɔny muɔny. Kä dak kɛ dhɔran piny puc. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛn an dɔŋ tuɔ lakin gua̱a̱r kɛn ɛ maar mi ran tekɛ cäŋ gua̱a̱r ɛ man ŋuan. Ɛ wut mi te ŋuan. Kä yieen ɛ dan ɛ yieen kɛ kɛn ŋuan da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱. Ɛ yieen mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɛn ɛ kɔn gaat kɛ la thiec nɛy kɔn. Kän kɛ mi gaak te kɔn thi̱n ɔ. Cärɛ mi ci la gaak mi kɛn ɛn ciɛ la tɛ gua̱diɛn wä gaak thi̱n. Ɛ ɣöö di ɣöö lɛ dee ro̱o̱l wurä. Kä thilɛ cieŋ mi ki̱i̱th ɛ guiy kɛ kɛn diaal kɛ muän kɛ dap kɛn i̱ gaat kä ti̱n kɛn dhɔrɛ. Mi tëëkɛ ciek lɔcdɛ ŋa̱c jɛ rɛydiɛn. Kɛ ciaŋ ruacdiɛn kɛn jɛ kɛ ciek lɔc wurä la ŋa̱c jɛ kɛ ciaŋ ruac kɛ kɛ. Yeah. Ciek la la ni a gik ciek däk ni duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱dɛ. Ciek yop gaatkɛ ciek yop dhɔrɛ. A ciek lɔc wurä nɔm cäŋ ci wurɛ bi la na. Kɛ bumɛ tet ɛlɔŋ wä derɛ wä nyuur gek duel nyɛ ŋa̱t mi dɔ̱k. Mi ciek mi ca kuak ɛ lak kä ca duel ɛ yiec kä ca ŋut ɛ lɛl. Bɛ nyuur gek ɛ dhɔarɛ yiac kɔ yuɔp kɔ cieŋ guiy ɛ wä la wä gɔw gaat kɔ. Kä thät ciek ɣɔn ta̱a̱ nyuɔ yop ɛ gaat kɛ kä yop ɛ puɔ̱ny lɔ. Ɛ jɛn cieŋ ɛmɔ bɛ ŋic a little bit. Ɛn ɛmɔ jɛn ciek lɔc wurä. Thilɛ ciek lɔc wurä mi rial. Ɛ ciek mi lät nyin ti kɔn in go̱r wut kɛ. Kɛ wut tëëkɛ very important thing ti go̱rɛ kä ciek. Ci wä bi kuakɛ te piny bi ruali na cieŋ cieŋ ja gua̱a̱ na dɔ̱ŋ te na lɛ nyuth in ɛ bi na ba muŋ kulɛ tuth in ca inɛn. Bi te na cuŋä ni rɛ cieŋ. Cɛ gɔaa ciek wut tëë gua̱a̱dɛ mi cɔal i̱ gɔaa wurä. Mi te cu pi̱i̱ni dee ti thi̱n te kɔmdɛ thi̱n bi mäthni kɛ bikɛ ben bikɛ nyuth thi̱n. Ɛn gua̱a̱mɛ la nhɔk wä bi mäthni kɛ ben thi̱n ɛn gua̱a̱mɛ ŋäcɛ ba rialikä bɛ tekɛ pi̱w ti ba nööŋ gɔaa. Ɛ ram mi bi mäthni ben neri yɔ bɛ la cieŋ mi te nɛn lɛɛr mi wä wuni tin ci ben ɛ liɛc ba wä wuni cieŋ amɔ cieŋ mi gɔaa lɔ. Tɔ̱ rɔ la nhɔk wuni kɛn mëë da̱r i̱ cin. Ɛnɔnɔ ba thilɛ wun la te jɔ̱ɔ̱r gɔɔlɛ ɛ bɛ meni thaŋ ŋuan tɛ jɔ̱ɔ̱r. Tëë ni kä wurɔ. Ɛ cäŋ bɛ kuëë ni ruun. Cɛ te kä jɛ nyam wee go̱o̱rɛ bɛ te dhɔrɛ. Kɛ ŋäc jɛ ciek mɛ no̱o̱ŋ ni ciendɛ. Kɛ thaŋ ŋuan bɛ ben ciendɛ mi ci tiep rɔɔdɛ ri̱t ba kɔm ni kɛ car piny ba ŋa̱c wee gua̱n cieŋ bɛ ben. Ba gua̱a̱ lɛ nyuuth thi̱n ba yiëë ba kɔm ni diaal ba kɛ car thi̱n ba cu pi̱n ni dɛ ba la ɣɔn mɔ. Ɛnɔnɔ bɛ ben ala puɔ̱nydɛ bɛ nyuur mɛni ci ma̱thä kɛ cikɛ ben bikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Mɛni dɔ̱ŋ ci ciek cɛ mɛn an dɔ̱ŋ la riɛl kɛ kä kɛ kui̱ ja̱l cɛ riɛl kä ɛŋu ruaŋ ca̱ŋ raar bɛ naŋ. Ɛnɔnɔ bi ma̱thä kɛ tɔ̱rɔ̱ bikɛ mi̱th ba kuan män kiɛn lɛ wä cam jɔk kuan ciɛ wurä nɔmɔ. Wurä mɔ cɛ lɛ tur wal ɛ cäŋ ram mi dɔ̱ŋ ca dee ciöl duɔr ba ciöl ɛn community mɔ ko yɛn tɛkɛ system. Ji̱n mi ci rɔɔd jiɛl a wä thilɛ ji̱ system ɛ nyaŋ a mi diri yiɛn kɛn kɔn nyier diaal ti daap kɛ raan gua̱n. Ŋäc raan cieŋ ɛ ca cieŋ man. Kɛ mi ci cop ni kä run a wäl diɔk ciɛ dee kui̱ wä guuri cieŋ mɔɔr idini. Mi ken yɛ ben jiɛr ɛ yieen kɛ gar nyiŋ a di bi jiök i̱ mi ka̱n inyuɔth ji̱ mɔɔr ɛ ɣöö ciek ila nyuun a kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ mi ci kuɛn bi ja̱l cath cathä ciek ɛ yaŋ mi ci bath bi ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bi tekɛ wä duun mi cɔl i̱ duun wurä. Ciek mɔ yɛ dee kän cɛ i̱ luth ɛ yäŋ ɛ ciek mi ka̱r rɔp. Mi la ti dhɔrɛ cɛ dee kän cɛ i̱ thol cay kä cɛ dee kän in gua̱ny nyuuri dun ɔm cɛ i̱ rialkä. Kä cɛ dee kän cɛ i̱ cɔl gua̱n nyieen thilɛ mi ci ti cieŋ bi bi do̱ŋ kɛ waŋ wer nyieen jiɛn ni köl bäny jiɛn i̱ tɔ̱ɔ̱yɛ bɛ lɔ ker bɛ gaat kɛ lɔ naŋ duel gɔrä. Dɔ̱ŋ mi tɛɛ la̱t ɛmɛ tɔt mi lɛ dee ka after school hours bɛ wä thi̱n. I̱ yɔm mi wee ben bɛ gaat kɛ ben luɔr bɛ gaat kɛ ben puɔp bɛ kɛ mi̱eth ni ɛn puɔ̱nyni kui̱ ni gua̱a̱du ji̱n ɛ jäl ji̱n gat nyin ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n. Ɛnɔnɔ ji̱n ɛ jäl mi wi̱i̱ jäl ɛ thilɛ idea mi cɛ wee yɔt ɛ ji̱ kä ɛ cäŋ lat ɛ ŋäni jɛn tɛ gua̱n ti nɛy thi̱n ɛ bä yɔt kä biɛ ji̱ tɛ rɛy rɔl mi cɛ cuet ɛ gua̱n gaat. Kui̱ ni ɣöö ji̱n ɛ nikä ka ni kɛ gaat. Wala gaat ka thi̱n. Bi ciön yɔ ka thi̱n nyin. Ŋän ta̱a̱ mi go̱o̱rä nin ɣöö dee lat itäm ti gua̱a̱m rɔal ithin ilɔ. Wala bä yɔr kä, bä yɔr kä. Lat ɛ la wee cär mi wurɛ. Kɛ ji̱ ram mi naan in dɔ̱ŋ kula i̱ cieŋ kua la cal kɛ ɣöö i̱ cieŋ i̱ ciek. Nɔmɔ dee nhɔ. Guɛy ni ta̱a̱ cieŋ yɛn ŋuɛn ti tiɛn ti ri. Mi kɛ yɛn i̱ ti go̱o̱r yɛn ɣöö bia kuëël. Do̱nyɛ kɛ ciök gɔlä. A raar rɔɔdɛ lä lat kärɔadɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱ran bi raan nyuɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ jiöön nɛmɛ la lɛl kɛ jɛ nɛ kä nɛmɛ la lɛl jɛ nɛ. Yourself kärɔadu. Mi bi te kɛɛl kɛ ji̱ yɛn ɛ ciek guɔ bi lät ji̱n mi wi̱i̱ wä nyuur gɔɔl wä bi guiy ni ciek du kɛn a gaatku. Bi mäthni bikɛ limit. Thilɛ mi bi pel wä bi nyuur kɛɛl kɛ ciek. Bi te gɔɔl thilɛ cieŋ mi lo̱o̱ dee cɔwdɛ te gɛkädɛ. Yɛn gua̱a̱ bi Green Town a cop bɛ pɛth. Bia te mal in diaal in diaal a gur yɛn kä Green Town.